Kaseng sign perthei jong National People's Party Nongpoh Assembly constituency ranang hamyo bor bat nang Rhem shu ha ka jingpan khre ban aireng ke election MLA arhaja arpulai lengba ka kertong ka kong Magdalene Saukme Maulong kane kala pau perthei hadian me Nongialam barat ba kinong kit kam bat kinong krishan jo kaseng Congress ka UDP ka BJP bat ka PDF kila Jingwan Pyniasoh no ela de ka kaseng NPP bat kumjuru ban rai trei bor ba ha ka election MLA ka banwan Nongialam kaseng Congress ke Blamino na kaseng kilong uba plelat tiuso ubadeu President ke Nongpoh Block Congress Committee lembat kispangut kinong kit kam jo ke Nongpoh Block ringkat kinong krishan jo kaseng Congress Kadbana ke UDP Nongialam balalit Pyniasoh ke NPP ki kintup yuba yadalang makdo Working President ba Phis Narlong Youth Wing President Nongpoh Block bat palat lais pa angut kinong kit kam bat kinong krishan La pelong ke jingpiang buro me kini Nongialam kinong kit kam kinong krishan ke Congress ke UDP bat kiwe daw National Vice President ke NPP ba Preston Tensong ubaderu Menteri rang ba benda ke sarkar jala ha ka bala sakhi langru da ke kong Magdalene Saukme Maulong ke kertong ke NPP kabanyakun ha ke election MLA arja arpulai uba Nick Nongklaw State Youth President ke NPP ke MDC ki bakintup uba Elvin Saukme MDC Mausen Ram uba Ryanel Kharkamni Advisor NPP Nongpoh Block uba Lawrence Nongrum Secretary lembar kiwe ki he kaseng NPP Tena kalian jom ke parti na kalian jongi Nongialam jom ke parti kabang iker patrit ya pitolong ya ine hadu ke bakut bangin yo ban kei ya usok ubatiang Nongpoh constituency ketika way na ki constituency di bapau nam hadu kata-kata apa kejelang kerajaan dari boy district dari bapau nam hadu kata-kata haka history jo kejelang kerajaan ni lada hambakla dari boy district kapani lain pun di chief minister lada bakla resko bahaya pendek Tekadei ke distrik kapapau hadu kata-kata. Mensuangi om ki boybe, nebentang om ki, kanuksa jomki, kariboy, kanuksa jomki hamtam, kakonsumsi hamne Nongpoh, kaperlong ya kejelam kejelah jumi baru. Bahkan long umli kumakalong